énorme amphie. J'ai une énorme amphie. Wow. Oh, le truc pèse. Putain. C'est quoi ce délire? Oh. J'ai jamais été aussi content de prendre une amphie. Donc je sais pas combien elle fait, combien elle pèse. Oh. Yes, fat. Superbe amphie. Énorme. Elle est pas grande mais elle est épaisse. Elle est large. Super. Elle a même déroulé le moulinet. Alors que je l'avais réglé pour des plutôt gros poissons. Au top. Woo. Yes. Sur le Lorenzo Aspetti au top. Allez. Yes. Woo. Ah, décroché. Mortel. Non, c'est pas bon là. Oh putain, c'est pas bon du tout. C'est pas bon du tout. C'est chaud. C'est chaud. Ouais, ouais, c'est bon. Hein. Par contre, je suis dans la merde là. Ah ouais. Vas-y, ben, d'autorité là. Scamalou. T'as délire, j'ai mis un calme. Attrape. Yes. Eh ben, ok. Youhou. Yes, I. Sponsorisé par Mathieu. Hein. Yes. Bon, j'ai pas pu filmer, mais je viens de prendre un petit snook bien sympathique. Wouh. Yes. On va te relâcher. Wouhou. Oui. Oh. Oui. Il a le gros fiche. Yes, Marine. On est d'accord, okay. Mais après. Vas-y, pompe après. Tac. Oh, c'est lourd. C'est lourd. Quoi, cette énorme fiche? Allez, Marie. Tu veux pas? Tu veux pas? Non, je sais pas faire, j'arrive pas à remonter. Je sais pas ce que c'est. Ça a l'air un minimum costaud en tout cas. Allez, t'es quoi? Un poisson coffre. Un poisson quoi? Un poisson armé. C'est que j'ai pris un poisson armé au jig, mon gars. C'est un vieux barracuda. Arrête, barracuda.
quoi? Vous avez dit quoi? C'est une grosse sériole. Grosse sériole. Hop là. You. Elle est fat, hein. Belle sériole. Big. Boum. Boum boum. Jolie sériole de marine. Bien sûr tu veux pas le porter. Boum. Super. Incroyable. Ça a de la force quand même. Hein. Oh, Bocola. Super cola. Petit bonne fiche. C'était stylé. C'était assez rapide comme combat. You. Boule d'énergie. Yes.
merde. Oh. Ah, il cherche. Ah merde. Big Amphi. Yes. Oh. À part si elle est mal ferrée, mais elle a l'air d'être grosse. Ouais, elle est costaud. Fatty Amphi. Ah ouais. Ah ouais, elle est belle. C'est une amphitère. C'est une amphitère. C'est la deuxième amphitère que je prends. Stylé. Wouh. Elle est fat. Big Amphi. Je les appelle amphi de terre. Elle est épaisse. Super épaisse. Bien grasse. Il y en a des plus longues, hein. Il y en a vraiment des plus costauds, hein. Surtout dans le coin. Mais celle-là est pas mal. Wouh. Cool.